Трэці працоўны семестр мінулага года даў магчымасць працаўладкавацца амаль 2,5 тысячам студэнтаў. У гэтым годзе колькасць месцаў павялічыцца, абяцаюць у працоўным штабе. Тым больш, што 2019 у Рэспубліканскім саюзе моладзі аб'яўлены годам студатрадаў. В данный момент идет большая подготовка третьего трудового семестра. Мы ищем принимающие организации, также параллельно ищем и желающих трудоустроиться в летний период. Кацярына Антипарук выбрала педагагічны атрад. Ёй падабаецца працаваць з дзецьмі. А сёння яна ў якасці кансультанта дапамагае сябрам з выбарам атрадаў, інфармуе аб напрамках іх дзейнасці. На яе думку, моладзь сапраўды зацікаўлена. Вовлечение очень сильное, потому что приходит достаточно много людей. Заполняются различные анкеты, мы все это несколько раз проговариваем, то есть чтобы люди были не только как-то поверхностно, а информированы достаточно хорошо. Зразумела, што пушкінцы аддаюць перавагу педагагічным атрадам, а студэнты тэхнічнага універсітэта будаўнічым. Валерый Малашчыцкі удзельнічае ў трэцім працоўным кожны год. Першапачаткова быў матываваны заработнай платай, цяпер напрацоўкай вопыту. Очень интересные условия работы, то есть поработать в таких интересных местах, как Белорусская АЭС, то есть увидеть эту крупномасштабную стройку на данный момент, которая является основной из строительных площадок Беларуси. Стройотрядовское движение у нас всегда традиционно пользуется популярностью такой. Единственное, что последний год буквально, ну может быть два, мы видим определенное снижение такое заинтересованности со стороны работодателей, не со стороны студентов, потому что для студентов это, конечно же, очень важный такой опыт, и студенты готовы. У межах акцыі «Мы выбіраем студэнцкі атрад» моладзь мае магчымасць выбраць месяц працы і накірунак дзейнасці атрада. Как человек, у которого нет трудовой книжки, я уверен, что БРСМ, и с помощью БРСМ я смогу найти себе какую-нибудь интересную подработку, допустим, на то же самое лето, когда у меня как бы много свободного времени и хочется подзаработать денежек, тем самым еще получить опыт работы. Я надеюсь, что после того, как моя анкета будет рассмотрена, мне, возможно, предложат какую-нибудь вакансию в той сфере, которую я выбрала. В сфере коммуникации, интернета, либо рекламы. Падчас рэспубліканскай акцыі ў Брэсце анкеты запоўнілі каля 200 маладых людзей. Набор працягваецца. Запісаць сябе ў шэраг студатрадаўскіх байцоў можна да мая ў працоўных штабах БРСМ. Тацяна Ігнатавец, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».